Fi yn Neli. A fi yw Molly. Ni'n mynd I dangos ti sut I gwneud fframlyniau. Bydd ni anen fframlyniau, peniau lliwio, pain a brwsys pain. After Kerry! Yn gyntaf, rhaid peintio fframiau. Yn gyntaf, rhaid peintio fframiau. A fi'n bod yn careful bod fi ddim yn mixo nhw lan gyda'n gilydd. Newch yn siŵr bod chi'n golchi bwysio cyn I chi defnyddio lliw arall. Nawr, rhaid gadael I sychu. O, pickles wedi agor! Nawr mae'n amser ddefnyddio fframiau gyda sticeri. Yeah! Hooray! Gallwch chi ddefnyddio eich fframiau yn defnyddio peniau lliwio hefyd. Dywyswch lun I roi yn y ffram. A dyna ni, fframiau lliwgar ar gyfer ein ffrindiau gorau.